Halo guys, ini kelanjutan part 2-nya ya. Jadi maaf kalau part kemarin udah aku rilis. Jadi ini aku sekalian nonton itu ya. Bentar, aku ambil dulu ya itunya. Bentar. Ini nggak terlalu berbahaya sih. Ini juga nih, ini banyak. Ya bentar, aku beli pewarna dulu. Nah jadi aku nggak ketemu, jadinya aku pakainya rasa vanilla nih, vanilla. Aku nanti aku beli ini. Yang putih itu translatornya. Oh iya, tapi dia nanya ke gue pakai bahasa Jepang. Bahasa Jepang sih kayaknya. Wah, seru banget guys. Seru banget guys. Jadi yang gue lakuin ternyata udah kecium sama orang Jepang. Iya. Cocok banget kan? Sementara orang sini mencium orang Jepang. Oke. Nih bersama dengan Kabel RBC Ron Suka 88. Oke, kita kenalan dulu ya. Halo. Halo. Ishiwata, reporter from Japan. Saya Irfan. The name? Ishiwata. Photographer dan the magazine? Yes. Oh, in other car. One more car. Oh iya, satu lagi. Ini setiap dia tertinggal di tanah itu. Kita bersama dengan Kenafi Arina, saya tertinggal di tersebut teleponan dengan Nih, belok. Ishiwata. Ya, your name what? Ishiwata. Sibuk. Busy ya. Oke. Tuh. Toshiharu Ishiwata. MPG Incorporated. Aqualife. Oh, dia biasanya fish. Yes. Dia banyak teman-teman di sana kan memang fotografer wartawan Jepang yang hubungannya di binatang semua. Nah, gitu di Indonesia ada nih katanya yang ekstrim lah, burung di rumah masa ada kandang burung segede gitu. Kayaknya ya udah, itu artis juga katanya. Ya emang artis juga. Aku mau makan dulu. Itu nanti kita masuk ya. Nanti kita masuk nih. Oke, beda arti. Saya sedang sampai di depan lagi nunggu temannya takutnya salah. Kita istirahat dulu, ngomongin dulu. Oke. Kita drink first, oke? Oke. 5 kids. 5 kids. 5, ya. Japan 5 kids. Rich guy. I have one daughter only. One daughter only. Oh yeah, one. Why not 5? 5 not 1. I'm 51. 51. I'm old now. Oh yeah, 51. Bisa laki kan? Ini dokter hewan. Apaan plastik apaan menaikkan sebel banget tadi plastik apaan Ini Kim itu kiper. Hai, selamat siang. Sedikit. Oke, mau minum apa? Oke, water. Yes, water. Ya, water. Oke, dia maunya akhirnya Kak Ronald ke Aviari juga kan? Akhirnya kesini tuh Kak Ronald ini. Selama COVID udah kesini. Iya. Akhir spirit kita. Udah hakim sepakat bersih. Nah, ini dulu sih. Ini Jepang semua. Ya, ini Jepang semua. Nah, aneh-aneh kan kalau Jepang tuh kayak gitu kan. Micip ayam. Berhasil dan kiwi. Ya. Nice to meet you too, Irfan. Nice to meet you. Ryoto, Inte. Jadi tambahin ini nanti dikit-dikit aja. Jadi aku rasainnya rasa vanilla dari Koproy. Kalau videografer kayak gini kan harusnya banyak aksesorisnya. Jangan manja lu. Ini baru foto loh, belum videonya. Iya benar. Dia nggak video, foto doang. Dia bawa buku, selingkuh. Dia udah kemana-mana lah di Indonesia. Itu super duper bagus dan chewy banget. Tapi yang itunya resikonya gampang putus. Jadi ada warna gold sama merah. Ini yang besar warna. Di sini ada warna
yang khusus buat binatang ikan liar lain, ada juga nanti yang Berapa Kak kemarin? teman-teman itu bikin yang buat animals di lapangan. Baterai kecil. Cuman beli 4. Makanya mau ke Indonesia ya. Tuh, dia sekarang mau liput semua penghobi di seluruh dunia. Wah, ini Enggak beli 6. Enggak, mahal satunya 5.000. tuh, ini kan dia sampai ke Malaysia. Ada Karona sini. Karona pernah juga kan diliput sini. Ini jangan dekat-dekat sini, ini lagi video. Selalu masuk Ini gimana sih? yang dari Jepang nih pakai akuariumnya. Orang Jepang pakai akuarium dragon sanjo apa bangga tuh hebat kan? Berarti memang dari kanan ini. Lupa ini kayak ininya dari mana? Ini jangan endorse nih dia. Enggak ya? Jepang anti endorse kan? Sebentar, aduh gue seneng banget. Ternyata dari gue dapat perhatian tidak hanya dari dalam tapi juga udah mau keluar. Beberapa waktu yang lalu ada orang Australia juga mau datang sini sama temennya dari Canberra. Jangan lupa mampir ke Hakim Aviary gitu. Jadi dia datang langsung ke sini. Dan sekarang orang Jepang ini sengaja meliput, dan kalau udah liputan itu bukan sembarangan seperti halnya arwana ke RDC, berarti ya udah sesuatu lah. Ini sampai datang sini seperti itu. Kenalin ini kiper aku nih. This my keeper. Ini Jenny kiper kurang tortoise. Kemudian dokter hewan vet. Iya, ini catering. Iya, buat itu buat kemudian ini buat ostrich. Enggak, lain. Ya, ostrich. Kemudian ini buat snake. Ini aviary. Ini tanaman. Yang ada siapa? Bagus sama Ajis ya, iya. Iya, Isa juga. Ya. Lepasin nggak ini? Lepasin. Waduh, kabur ya. Aman nggak? Lepasin ya. Open. Oke, dibuka. Oke, kita coba. Ya, 5, 2, and go. Go. Nah, hilang. Ya. Kok hilang? Oh, Two years. Yeah. From baby. Yeah, baby, and then 2 years like this. Indonesia 2 years. Yeah. rahasia. Vanilla banget. Biasanya kalau pagi keluar sambil berjemur, sambil Kental guys. kandangnya dibersihkan. Biasa sampai setengah jam sampai 1 jam, balik lagi ke sana. Sampo ichijikan gurai. Sampo dataro usia lakukan. Kental. Ya susah nih kalau kental. Harus cair. オスとメスがいるって言いましたけど、卵を産んだことはありますか？ Ini ada perempuan berapa? Ya, laki-lakinya 1, perempuan 2. Male ya. Oh, ichi. Ya, yang hitam laki-laki. Black kuroi? Male. Dah. Female. Pura-pura serum aja lah. Bertelur atau Belum bertelur, tapi tahun ini mungkin mulai bertelur karena dia sudah mulai menari-nari, sudah mulai dirahi, hontowa tamago? mulai kaki sudah. Pakai tangan lah. Korekara nih, korekara. Oke. Ini saudaranya kan. Ini aviary 600 meter persegi. Area apa? Terus sama ini. Area. Terus tingginya 12 meter.
Yes. Ini aku harus aduk-aduk lagi nih. Ya elah, rusak nih. Burung. Jenis ya. 120 jenis burung. Jumlahnya kurang lebih. Nah ini cukup ya. Kurang air ini, activator kurang. Bentar saya ambil activator dulu. Biar bagus pakai activator aja lah ya. Karena ini kental masalahnya geser. Udah cukup. Ini aku pakein serum biar nggak mengental ya, jadinya cair gitu. Jadi beberapa sih rasa vanilanya itu jadi itu rasa jadi itu activator rasa vanila. Japanese name is Mejiro. I white Mejiro. Karena Mejiro di Jepang ya. Hari ini nanti kita lepas di sini ya. Apa? Oke, watateru poi. Ya. Kita keliling dulu ya. Resikonya gunting hilang sebelah sana. Bentar. Nggak aku mau aku makan. Sarangnya di tanah. Jadi sebetulnya ini tadinya kandang kura-kura. Karena dia berbuat bikin sarang di situ, akhirnya kura-kura ini kita pindahkan ke sana semuanya. Oh my god. Oh, telur. Bertelur. Wah, telur. Wow. Dan wih, ini pertama kali di Indonesia karena ini tuh kan belum migrasi dari Australia dan lain-lain. Yang bertelur bisa sampai di aviari baru sekarang di sini. Ini dari pertama The first time. First time. di Indonesia. Ya, di aviari di peliharaan orang. Jangan. Abis ini aku mau bikin YouTube deh kayaknya. Kuntul topeng. Ada 70. Topeng nggak apa-apa, Pak. Pakai nama Indonesia. Kuntul topeng. Ini rasa vanila ya. Oh my god. Cuma tahu juga. Rasa vanila. Abis ini aku tambahin lagi ya dikit. Tapi aku pakai activator dikit aja. Setetes. Setetes juga apa-apa. Ricky. Kalian itu naik kelas berapa sih? Kalau aku kelas 2. Sekarang udah ada yang daftar dari kelas 1 ya.
Terus besok masih ada MPLS dari tanggal 8 sampai tanggal 10 ya. Ini 11. Oh, pendaftarannya. Iya, pendaftarannya. Wow.